warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ketemu lagi sama saya Sabar Bokir. Ya, jumpa lagi di DPR, di bawah pohon rambutan. Kali ini kita akan ngobrol-ngobrol, berbincang-bincang penting sama Bobo Mandra. Iya. Tapi sebelum itu jangan lupa tuh di subrek, di like, pencet loncengnya sampai meletet. Iya. Malah sepi nih, siapa-siapa ini, berdua-dua doang. Saya nyapa dulu. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Aduh, ini pada kemana ya? Ini yang lain masih pada tugas. Kebetulan memang Waduh. gue punya tamu spesial. Wah, ada tamu spesial. Iya. Yang mungkin nggak semua orang tahu. Iya. Untuk itu kita kasih tahu. Iya, biar tahu. Karena biar bagaimanapun juga penjelasan itu nggak mesti lewat lisan. Jadi yang bagus secara langsung. Iya. Jadi yang mungkin selama ini orang nggak bakal tebak, nggak bakal orang duga. Iya. Gitu. Jadi secara langsung. Kenapa tadi gue bilang ada tamu spesial? Karena tamunya elu. Busut deh. Tamu spesial saya. Ya, jadi gini, Pak. Kan beberapa banyak konten kita. Iya. Yang kita mendatangkan si A, si B, si C, bahkan kita mau cerita tentang beberapa tokoh-tokoh seni budaya. Bener. Di beberapa penerus yang pernah kita datengin. Iya. Gitu ya kan? Artinya bukan kita datengin, kita undang untuk kita bisa ngobrol yang berhubungan dengan seni budaya. Benar. Gitu. Jadi kalaupun memang andai, oh maaf, ini mah dia orang hebat, orang Iya. terkenal, siapa yang sih nggak kenal? Gitu Iya, kan. iya. Bukan dalam arti kita menolak. Oh, iya. Bukan dalam arti kita tidak berkepentingan. Bukan juga dalam arti kita mengabaikan apa yang menjadi salah satu harapan, entah itu pencinta kita dengan obrolan yang kita nggak sambut, bukan. Iya. Karena kita sudah komitmen pengen cerita tentang seni dan budaya. Bener. Yang berhubungan dengan khususnya ya Betawi. Iya. Gitu kan. Kalau beberapa seni daerah nggak mesti kita. Iya. Karena punya tugas masing-masing. Iya. Ya, yang sebagai penerus itu tadi. Iya. Seperti beberapa kita lihat di sini sekarang kan perkembangan seni budaya ini luar biasa. Benar. Dan gue juga punya kebanggaan. Yang tadinya sekitar tahun 80-90 hampir pesimis, mungkin karena memang wawasan gue juga yang nggak begitu banyak tentang mengetahui sebagai jiwa penerusnya itu di seni budaya itu sendiri. Iya. Tapi sekarang kan dengan adanya YouTube segala macam, kan kita Macam-macam. bisa lihat, Iya. iya kan? Kita bisa lihat dan punya kebanggaan tersendiri buat gua. Di beberapa seni budaya yang gua lihat perkembangannya luar biasa itu, terutama ya kalau bicara masalah Bali jangan ditanya. Iya. Ya, jangan ditanya dah. Kuat kental. Artinya seni budayanya mungkin bagian dari panutan buat kita-kita orang. Iya. Terutama yang kita kagum dari beberapa kesenian yang pesatnya luar biasa dari beberapa kesenian Jawa. Benar. Ya. Karena yang namanya animo itu bukan cuma dalam negeri, Ya. sampai dalam bentuk yang kita lihat beberapa kali dan beberapa tahun yang dulu juga Ya. sudah ada perkembangan sampai beberapa negara yang mau mempelajari seni budaya itu sendiri. Benar, berkembang. Dari mulai seni yang manah juga gitu kan, udah ada Iya. penerusnya. Bahkan yang sekarang-sekarang ini tadinya gua hampir kok nggak kelihatan gitu ya. Contohnya seni Sunda. Tapi sekarang kan kita lihat sendiri dari mulai tarinya, Iya. ya kan, sampai ke musiknya. Musik. Bukan cuma anak muda yang cowok, bahkan gue lihat cewek Iya. itu nggak sedikit yang bisa main musik Sunda. Iya. Gue kagum, terutama dari alat gesek, rebab, Iya. sampai gendang, gong dan lain sebagainya. Iya. Dari perkusi musik itu dikuasain juga bukan cuma laki-laki, Sama sampai perempuan. perempuan juga punya kemampuan. Iya. Kan bangga buat gue. Kan Benar. gitu. Emang nggak bangga? Akan Sunda. Lah emang gua nggak boleh bangga? Lah, iya dong bangga. Artinya senang. Iya. Berarti penerusnya itu ada. Nah, balik lagi buat seni Betawi. Seni Betawi juga artinya gue berharap untuk bisa banyak banget menelurkan bibit-bibit baru. Tapi sekarang kan alhamdulillah. Kan gitu. Iya. Kita lihat dari musiknya yang dulu mah kelihatannya mentang-mentang kesenian tradisional, orangnya juga udah tradisional banget gitu. Kucak, Gitu. Nyeromanya asal keluar, asal nongol tua, asal nongol tua gitu. Penari juga romanya ya ampun. Aduh, udah reot. Ya, lahnya masanya kalau suruh nari juga habis nari baru satu tarian, Udah romanya nggak sakitnya 3 hari. Itu penyakitan. Lah, iya, emang udah tua, termasuk pemusiknya. Gitu ya. Sekarang kan banyak. Banyak, yang alhamdulillah. muda, iya kan? Apalagi bahkan penarinya bukan cuma muda, sampai ke bocah-bocah juga banyak. Banyak, iya. Ya kan? Ya bukan gue ngebanggain ponakan, artinya kayak anaknya Mas Tur juga kan yang paling ini nomor 2 tuh. 2 apa 3? Iya, 2 dan 3 itu udah punya kemampuan. Udah. Bisa. Ya buat gue secara pribadi yang tadi gue bilang, jangan pun keluarga, orang lain banget kalau bagus dan peduli dengan seni budayanya, ya girang dong, senang dong. Berarti Kan yang kira-kira nerusin. gitu. Karena dulu kan komitmen gue, nyok kita angkat seni budaya kita masing-masing. Jangan sampai nanti seni budaya kita tinggal kenangan. Jadi cuma mitos. Dulu katanya pernah ada, sekarang kagak ada, kan gitu. Dulu pernah muncul, sekarang hilang. Nah, artinya buat generasi yang muda kan kita pacu. Alhamdulillah. Yang tadinya pesimis sekarang gue optimis banget. Karena gue senang, gue girang, Iya, alhamdulillah gue ya. seneng dengan adanya penerusnya. Banyak. Banyak. Belum lagi ntar seni-seni yang lainnya. Malah seni suaranya gue lihat banyak di luar Jawa. Ya, kayak di Kalimantan, di mana tuh bahkan yang namanya vokalis. Itu luar biasa, bagus-bagus banget. Banyak emang. Ya kan kalau kita lihat di audisi itu kan bagus. Jadi artinya senang lah. Tinggal kewajibannya siapa nih ya? Kaitannya dengan masalah seni dan budaya itu pada umumnya kewajibannya yang kaitannya dengan masalah ikut serta dan bagian dari yang punya tanggung jawab adalah yaitu pemerintah daerah setempat. Iya, peran sertanya. Karena jangan pengen dimunculin dari provinsi tapi belum apa-apa udah dikentit sono sini. Iya kan? Gara-gara dikentit. Kan? Apa juga jangan baru tidak manusia. Alat aja atau bahan bangunan aja kalau dikentit jadinya kayak apa? Lah, separuh. Anggarannya berapa? Nyampenya berapa? Iya, bener. Ya bakalnya ujung-ujungnya dari bahan kualitas yang bener yang udah standar sampai di ujung standar. Gitu. Ada yang orang pakai tembok, entah ditendang aja jeblos. Jeblos, iya. Ada yang keramik, baru belum dipakai udah pada bangun. Nah, termasuk aspal dan lain sebagainya. Emang orang kita emang rajin. Buset, rajin. Rajin Rajin. sama sunat. Jadi dari yang muslim sama yang non muslim juga kalau urusan nyunat menyunat udah nomor 1. Gitu. Jadi karena memang terus terang aja, apalagi yang muslim yang diwajibkan untuk sunat. Iya, emang sunat wajib. Nah, iya, cuman sunatnya itu sampai kebablasan. Ya, jadi dari masih kecil disunatin, udah gede nyunatin. Nah ini ya coba pada eling dah, gitu. Apalagi kayak seni. Seni tolong coba kalau yang biasanya krunya 15 orang, jangan 15 orang, kalau bisa 10 orang. Iya Bisa kan? kurang lagi tuh. Nah, kalau bisa yang udah 10 dikurangin lagi. Ayo aja dikentit, dikentit. Uang latihan yang biasanya mestinya 2 minggu, jangan dah seminggu aja. Iya, Pak. Akhirnya tak muncul aja. Iya kan? Iya, betul. Yang aturan bagus, rapi, orang kompak, 2 minggu. 2 minggu. Karena ini seminggu. Kan gitu. Iya, makin orangnya berkurang juga, Om. Ya udah orangnya kurang, nah, waktunya dipepetin. Ya, ada yang lupa. Ya orang belum matang belum udah suruh muncul. Nah, ini akibat apa disunatin? Yang mestinya banyak, rame, bagus. Karena ini ada dengan 15 orang. Karena perkusinya lengkap. Dikecilin, lah jadi kurang dah tuh. Iya. Tadinya ada kemong, Nah, kenong. iya, digeser. Geser. Kurang jadinya. Kurang, Ya, iya. ya mau bagusnya di mana? Penari yang mestinya 20, jangan 7 aja, 7. Lah romanya kayak sampah kena angin, tau nggak? Kelayang, keloyong gitu. Sampah Artinya kena apa? Nah, ini gua lihat bukan dari sekarang, dari dulu juga yang namanya akibat disunatin tadi, yang tadinya harusnya bagus, kecil dah. Begitu kecil ya, ya sebagus-bagusnya kecil. Ya rada remeng-remeng. Nah, balik lagi ini ke pokok persoalan yang kaitannya lu bisa, artinya lu bisa terlibat di seni. Kata saya terlibat apa sih? Ya, bukan terlibat kasus. Terlibat di seni. Iya, terlibat di seni kan lu terjunnya di seni nih. Iya. Lu bukan pedagang. Bukan. Bukan. Bukan sebagai apa sih namanya karyawan apa pekerja dan lain sebagainya. Ini lu pekerja seni. Ya. Kalau pekerja seni kan beda sama seniman. Seniman mah kagak, bukan dalam arti kagak mikirin duit. Jadi mungkin bisa dikatakan nomor 7-nya si duit. Jadi kalau ada job aja udah girang. Gitu. Ada kegiatan di bidang seni girang. Girang. Nah itu pekerja apa Seniman. namanya? Seniman. Kalau pekerja, kadang-kadang kemampuannya belum nyampe juga. Jadi begitu, anggap contoh lah disuruh latihan, ya, dia ogah-ogahan tuh, duitnya belum kelihatan, gitu. Jadi duitnya belum kelihatan. Duitnya belum kelihatan. Kalau gua keluar dari rumah, gua mesti keluar duit berapa duit nih? Ya belum nggak mikirin kerjaan, dia lagi mikirin duitnya aja. Nah ntar kalau gua keluar, kira-kira gua dapet bayaran berapa duit? Kan gitu. Jadi dihitung duitnya. Kerjanya nggak dipikirin. Gitu. Ntar begitu aja dia kerja, dia dapat kerjaan. Kadang-kadang ini yang lebih parah lagi, begitu dapat kerjaan udah ketahuan bayarannya. Ya udah, dia ukur kadar bayaran. Jadi pekerjaannya diukur sama kadar pembayaran. Yang lebih ironis lagi kadang-kadang, apalagi yang sering kita lihat, karena kadang-kadang ada teman hajat minta bantuan dari si A, si B datang loh main. Dia tahu yang manggil juga temen. Udah pasti bayarannya bayaran temen. Lah mainnya ya semain-mainnya dia. Nah, ini artinya itu yang sering gue tahu, yang sering gue lihat. Nah itu ibaratnya yang bahasanya yang bener-bener lihat duit. Beda sama temen-temen kita yang gue tahu ada juga yang memang nggak ada itu. Bukan dalam arti tidak memikirkan, nggak kepikir apa kagak mau, bukan, bukan kagak doyan duit, bukan. Jadi yang namanya prestasi itu bener-bener dia unjukin dulu. Nah, balik lagi ke lo, lo sebenarnya sekalipun gue tahu, gitu ya. Iya, aku nanya udah dua. Ini kan pemirsa belum tahu. Oh iya. Nah, artinya yang gue secara pribadi sama lo udah pasti semuanya gue tahu. Tapi ini penjelasan langsung dari lo buat pemirsa yang belum tahu asal usul lo yang sebenarnya. Kalaupun andai kata beberapa konten yang pernah gue lontarkan, kan itu ucapan gue. Oh iya. Bukan langsung dari lo. Ya, detailnya. Contoh, lo anak taunya kan ada yang masih ada yang nanya kan, itu dia anak Pak Bokir apa bukan sih, kok mirip gitu. Nah, sekarang lu ngaku lu anaknya apa bukan? Gitu. Iya jelas ya, saya anak almarhum Haji Bokir. Kalau diurutin nomor 4 dari 5 bersaudara. Nomor 4 dari 5 bersaudara. Iya, oke. Nah, jadi oke kalau itu udah jelas ya. Iya. Nah, kalau lu anak Haji Bokir nomor 4 dari 5 bersaudara. Iya. Yang paling pertama namanya Idi. Idi. Udah meninggal. Udah meninggal. Iya. Idi. Dia itu profesinya apa? Teknisi. Teknisi. Ya, jadi intinya kagak buka di belakang layar mainnya. Belakang layar. Ya, kalau kayak bahasa film. Iya. Nah, mungkin karena bapak lu emang banyaknya di panggung, jadi di belakang panggung. Belakang panggung. Belakang panggung ngapain? Nomor 2. Nomor 2 Haji Dadi. Haji Dadi. Iya. Nah, dia profesinya? Profesinya dulu dinas apa, dinas? Dinas PU. PU, iya. Nah, artinya tetap bukan di seni. Bukan. Nah, itu baru 2 tuh. 2. Nah, yang ketiga? Ketiga Suwari. Namanya Suwari. Iya. Nomor 3 laki-laki juga ya? Iya, si Suwari masih perempuan, laki-laki. Iya, Suwari. Suwari. Nah, itu dia sebagai apa? Ini sebagai maling motor. Maling motor. Lah, iya ya. Ada juga Haji Bokir, ada juga. Lah, kagak. Maling, maling motor. Bukan. Alah, Suwari dulu sih di seni. Seni. Sekarang udah kerja di suatu stasiun Lah, swasta lah. dah. Ya, tapi Kerja suka ikut dia lagi. karyawan. Karyawan sono. Karyawan. Iya. Itu nomor 3. Nomor 3. Nah, nomor 4. Nih Arjuna. Oh, Togog. Malah dua-dua doang gitu. Iya. Togok Arjuna, Togok. Nah, iya lagi mana Arjuna. Nomor 4 lu tuh. Iya, nomor 4. Nah, karena ada 5, yang 5 Sumiati. Sumiati. Iya, Sumiati. Dia seni juga. Masih jalanin di sana. Dia kebetulan lagi udah tinggal di Jepang. Bukan kebetulan, Iya. udah. Iya. Kalau kebetulan saat ini. Iya. Ya. Ya pokoknya udah di sana Ya, dia. sekarang jadi yang anak yang nomor 5 itu nggak ada di Indonesia. Nggak ada. Udah jadi warga Sono Jepang. Jepang, tinggal di Jepang Di dan warga Jepang. Iya, Yamaguchi. Karena dia kawinnya sama orang Jepang. Iya. Kawin sama orang Jepang itu tahun berapa? 2006. 2006. Jadi selama 2006 dibawa sama suaminya tinggal di Jepang. Jepang. Sekarang udah punya anak. Udah 3. Oh, udah 3. Iya. Anaknya. Kalau yang tadi pertama anak Idi tadi punya anak dia. Abang saya yang pertama yang meninggal punya anak. Yang pertama Caswana. Ya. Itu dia sebagai apa? Penari. Oh, penari. Suka Anak. nari topeng Jadi tunggal. kalaupun tadi bapaknya nggak nari, yang lu bilang tadi teknisi, anaknya mah terjun Nari. seni. Iya, terjun seni. Nah, kan yang setahu gue itu anak dari kecil. Iya. Jadi dari kecil udah nari. Udah nari ya. Sekitar umur, pokoknya kelas 1, 18-an 2 ya? SD dulu. Itu dia sempet dari Dinas Kebudayaan Jakarta. Ada yang namanya festival tari, yaitu festival dunia loh. Iya, iya. Tingkat dunia. Yang bawa dia adalah orang dari tim Taman Ismail Marzuki. Gak tahu lu tahu apa kagak? Tahu. Gak tahu. Itu yang bawa Ibu Yuliani Parani. Iya. Malah nggak Ya, ada, itu tahun 80-an. Nah, itu dia sempat juara. Iya. Laki-lakinya dari Tunisia, dari Jerman kalau nggak salah. Lombanya di Tunisia. Nah, Warna itu ceweknya. Sempat heboh. Jadi itu cucu pertama Haji Bokir Iya, namanya Caswana. Caswana. Iya. Nah, sekarang dia masih tetap ditari. Masih ngajar. Nah, Wana. Iya. Nah, terus anak berikutnya Meninggal. Ya, Ini. Ya, terus yang ke Yayat. 3 Yayat, keempat Malik. Nah, itu dia di seni juga. Seni. Nah, seni Masih juga. seni. Iya, main Dia musik. bagian apa? Oh, Musik. musik. Bagus. Musik. Kalau yang dari itu tadi Haji Dadi. Haji Dadi ada Edi namanya. Iya. Kedua Herda. Iya. Ketiga Ria, keempat Ade. Oh. Itu dia di sini semua. Enggak. Yang ikut di sini cuma nomor 2 doang, Herda. Herda, yang perempuan itu. Iya. Oh, iya. Oke. Itu kalau dari Dadi langsung ke Suari ya tadi. Suari udah punya anak. Anak ketiga. Anaknya 3. Iya. Anaknya di sini semua? Yang paling gede doang baru. Yang 2 masih kecil. Oh, iya. Yang pertama ikut di Tari, seni. tari. Tari. Oke, itu anak Dadi. Nah, sekarang kalau anak lo? Anak itu anak Suari tadi. Suari kan udah. Iya, barusan bukan anak Dadi. Ya iya, anak Suari. Oh, pakai handle. Iya, anak Suari. Iya. Nah, terus lu udah keluarga? Udah, Pak. Iya. Lu punya anak? Punya 3. Penari? Belum. Oh, belum. Iya. Belum. Akan. Iya. Hah? Akan. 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 Nah, kalau yang tadi yang paling terakhir adalah Sumi. Sumi itu anaknya berarti anak Jepang gitu ya? Iya. Nari apa di sana? Tahu kagak olahraga. Iya. Olahraga di sana mah. Oke. Nah, balik lagi ke lu. Lu terjun di seni itu inget nggak tuh? Dari umur berapa? Ingat, belum sekolah. Hah? Belum sekolah pokoknya. Waktu itu belum sekolah, berarti kasarnya belum total, belum sekolah sama sekali ya? Iya. Berarti ukuran TK kali ya? Iya, TK kali. TK lu udah ikut main? Bukan ikut, ngikut aja nonton. Oh, cuma nonton. Iya. Nonton. Nonton Baba Mandra. Oh. Jadi setiap manggung lu ikut nonton. Iya. Nah, itu nonton jadinya. Iya, nonton. Iya, sebagai penonton dah. Iya, nontonnya tapi bukan di depan. Kalau orang kan nonton di depan. Iya, di belakang. Di belakang, Di jadi belakang nyampur sama pemusik. Pemusik. Iya. Iya. Oh, itu lu awalnya berangkat dari situ. Nonton. Nah, balik lagi kembali ke masalah pengen apa bisa jadi terjun ke seni itu kira-kira dorongan orang tua apa keinginan sendiri? Keinginan sendiri. Nggak ada sama sekali anjuran orang tua dipaksa gimana gitu kali? Nggak ada. Jadi niat langsung emang pengen dari pribadi gitu? Iya, pengen dari pribadi. Cuman kan kalau lagi kecil mah kan nggak dikasih suruh sekolah terus. Iya. Nggak usah ngikut loh. Sekolah aja. Tapi kita kan bantu. Artinya kan memang orang tua bukan melarang karena apa? Artinya coba lu belajar dulu yang Iya. sekolah, karena ini mah nggak ada bahasa ketinggalan. Toh pohonnya ada di Mungkin rumah begitu sendiri. kali bahasa ini ya? Iya, kira-kira gitu. Jadi bukan dalam arti nomor 2 kan dan nomor 3 kan, bukan. Iya. Artinya secara sekolah pendidikan itu dulu dah. Jadi kalau itu udah dapat, kalau yang ini mah belakangan, nggak lari. Nggak ada hubungan sama umur. Kalau sekolah itu kan ada hubungan umur. Iya. Umur sekian di SD, umur sekian di SMP. SMP kan gitu. Kalau yang namanya bahasanya manjak mah, lu umur berapa kayak lu terjun? Oh, iya. Kira-kira gitu. Dan itu nanti bisa disambil. Karena lu nggak belajar kemana-mana, belajar di rumah aja udah dapet. Kira-kira gitu. Iya. Mungkin larangannya karena itu. Iya, kali Nah, saya itu pada saat itu disuruh sekolah. Suruh sekolah, tapi tetap namanya. Nah, situ mah udah SD tuh, suruh sekolah udah masuk tuh udah SD. Cuman saya bader. Badernya kalau kan dulu almarhum punya alat panggung, sound. Iya. Berangkat duluan nih. Iya. Nah, saya ngikut sama itu tuh. Jangan sampai ditinggal. Iya. Naiknya di sama barang Pokoknya masuk. barang itu dah. Iya, barang itu. Kalau itu ngikutin jalan mah gua ngikut. Lah, Pokoknya itu ke udah bawah. bakal ketinggalan. Iya, pakai sarung dah tuh, ngikut. Ya, pokoknya ngikut dah. Ngikut nyampe sono alhamdulillah pokoknya. Ketemu Di panggung. juga. Iya, di panggung juga nggak ditanya. Iya. Udah Artinya ngikut. sepulang sekolah mungkin. Lah, kagak sekolah. Lah berangkat pagi-pagi jam 3 pagi. Lah kan berangkat panggung. Mau main. Lah jadi kagak sekolah. Lah kagak ngikut. Waduh. Iya. Ngikut tuh. Ngikut. Nah, begitu sampai di sono juga nonton. Nah, nonton yang pada lagi satu jelas nyampe duluan tempat yang hajat. Iya. Yang ngeliat orang pakai masang panggung, Iya. angkat-angkut barang. Merhatiin dah. Iya, merhatiin, nah, ngangkat sound. Iya. Iya. Ya alhamdulillah sih. Suara apa sih itu? Suara, itu HP saya bunyi. Iya. Terus? Nah, terus tuh main siang tuh, waduh siang pada nyampe tuh rombongan baba, waduh girang kita. Iya. Iya gitu. Main tuh tabuhan siang tuh, dulu kan ada tabuhan siang. Iya. Main. Baba nyampe tuh jam Iya. 3. Haji Bokir bapak lu tuh. Iya nyampe, alhamdulillah nyampe. Saya lagi ngecek tuh, walaupun salah mulu gue ngecek. Oh, megang alat musik. Iya, alat musik. Belajar musik. Alat musik, ngecek tuh. Kecerek itu kan alat musik dasar. Iya, dasar. Emang awalnya itu ya. Iya. Iya. Bapak datang kita kekurup sarung aja malu takut diomelin. Iya. Karena nggak sekolah. Lagi sekolah. Nggak sekolah jadi ikut itu tadi. Iya. Itu. Saking pengen ngikutnya, apa pengen ngikut doang, apa saking pengen nonton, apa pengen belajar? Ya. Pada saat itu yang kepikir. Yang dulu masih kecil ini jelas pengen ngikut topeng, pengen nonton sekalian. Oh, ngarang nontonnya tadi. Iya, ngarang nonton tadi. Iya. Nah, itu pas itu pokoknya kecek dalam, taruh dalam sarung, kita kecek tuh. Cek, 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 cek. Asal salah gue ketahuan. Ya ketahuan. Iya. Yang lagi tidur aja bangun. Iya. Iya. Itu, "Hus, siapa sih yang kecek salah itu?" Lagi ke kalian ini. Oh, gitu. Iya. Pokoknya begitu dah sampai, nah saya kan baru beberapa kali, nah lihat Baba Manda lipat ganes dah. Mari. Iya. Ya, kayak bahasa sekarang banyak orang bilang ada disebutnya ada tarikan lawak. Iya. Asal usulnya namanya lipat gandes. Lipat gandes. Terus? Iya. Nonton itu tuh Baba Manda dah. Main. Main. Pokoknya udah nggak ngecek lagi, cuma nonton. Iya, udah bener-bener fokus ke nonton dah. Iya, udah. Iya, ogah ngapa-ngapain. Ogah. Coba pengen nonton mungkin saya melongo. Iya. Tawa, jangan gitu dah. Nah, balik lagi sampai sering nonton, sering nonton, sering nonton, akhirnya apa? Ada nggak kepikiran, gue pengen kayak itu tuh gitu pada saat nonton? Belum. Enggak, belum. Belum ada. Pokoknya nonton aja gitu. Nonton aja dulu. Belum ada kepikiran buat langsung terjun kayak Bang Mandra gitu, lipat gandes kayak apa. Iya. Belum pengen. Anggaplah banyol. Iya. Atau Seiring lawak. berjalan SMP, nah malah resep nari. Oh, nari. Iya kan, karena di Duku banyak latihan Tari. Tari. Iya, tari topeng Betawi itu. Iya. Terus? Ada laki, perempuan. Ikut Nah, itu. Ngeliatin doang. Oh, ngeliat. Ngeliat, terus asa di samping depan alaman ngikutin, dah bisa. Iya. Iya, wah, lemes. Pokoknya ngikut-ngikut dah. Ngikut-ngikut tuh. Udah tuh. Akhirnya dikumpulin tuh bocah-bocah Duku pantaran saya tuh di Duku Ya, dulu. Iya. anak-anaknya dikumpulin. Iya. Yang ngumpulin siapa? Almarhum Udin. Udin. Iya. Ya, artinya kalau Udin itu masuk ponakan gua juga. Iya. Terus? Di situ latihan dah. Latihan. Kita tari njot-njotan. Iya, macam-macam dah tarian dah tuh. Iya. Akhirnya? Karena belum ada lakinya buat pasangan. Iya. Iya. Akhirnya pada latihan tuh saya, Yayat, Malik, siapa lagi dulu? Ikut dah Wah, pokoknya latihan. mau urus mau kagak pokoknya latihan. Iya. Iya. Ceweknya Ria, Herda. Iya. Iya. Santi. Iya. Udah tuh. Nah, udah tuh. Habis itu lepas lagi seninya. SMP mah. Hah? Di SMP mah nggak ngikut lagi topeng. Udah karena fokus sekolah. Sekolah udah susah, ribet. Iya. Iya. Jadi sempat ditinggal tuh dunia Iya, seni. dunia seni tinggal. Nah, tadi kan belajar nari udah. Ya cuma segitu doang belajar nari. Cuma ngacak-ngacak doang kan? Iya, ngacak-ngacak doang. Iya. Terus, Ngacak-ngacak. terus? Nah, lulus SMP nih tanyain mau, kan dulu Jakarta tawuran mulu. Iya. Tahun 98 tawuran dah, sebelumnya juga tawuran. Banyak-banyak tak. Iya. Iya, akhirnya Enggak, 98 memang udah lagi rusuh. Iya. Anak SMA mau tawuran mulu, SMP, STM. Iya. Akhirnya almarhum ngaji suruh sekolah seni. Karena baru diarahkan ke seni kali Iya, ya. sekolah Dia lihat seni. ada bakat ke seni, ada kecenderungan di seni. Iya. Diarahin langsung ke seni. Iya, almarhum ngaji bokir. Suruh sekolah seni gitu. Seni namanya Kokar. Kokar apa itu? Korean Pasi Karawitan waktu dulu. Oh, gitu. Kalau dulunya sekarangnya SMKN 10 Bandung. Iya. Sebelumnya SMKI Bandung. Iya. Nah. Akhirnya disuruh sekolah sana. Sekolah sana. Berangkat dah saya ke Bandung. Itu umur berapa kira-kira? Umur 17-an dah, 17, 16 dah. Ukuran SMP apa SMA? Apa setelah Naik SMA. Iya. Sama SMA. Langsung dibawa ke sono. Bawa ke sono. Belajar. Belum. Oh iya. Kan daftar dulu. Iya. Pas nyampe di sono banyak lapangan bola. Lapangan bola. Iya, kata saya ini sekolah bola. Lah, ini sekolah bola. Iya. Terus? Kata saya, ada lapangan bolanya ada 2. Iya. Lapangan basket 2. Di sekolahan? Iya. Lah bener. Kagak salahnya mah. Wah, orang tua tahu banget sih suka olahraga dia tahu nih. Terus suka bola. Iya. Iya. Masuk ke dalam ke ruangan. Ya. Ada bunyi mang mong mang juru mang mong bang. Lah, ini musik apa ini? Ya. Ah, iya, ada yang jepongan, apa apa, waduh, ada yang teater dalang. Ada yang Rame, luat. Macam-macam. Nah, makin keder kita, ini sekolah apa ini? Iya. Nah, ini bukan sekolah bola berarti, kata sih gitu. Lah, ada yang nari. Yang bawa siapa lo? Dulu yang bawa almarhum Haji nih. Haji Nii. Iya. Sama dia. Iya, awalnya ngasih unjuk doang sih berangkat sana sama saya. Nii itu Abang ipar. Abang ipar gua. Iya. Yang suaminya dia istrinya yang kalau di dulu film dulu itu dia jadi Nyak Rodia. Nyak Rodia. Nyak Rodia itu istrinya Tile. Iya. Ya, Tile. Oh iya benar. Kalau suami aslinya itu Haji Nii, pemain alat gesek. Iya. Oke, terus? Iya. Kayaknya nanti aja lanjut aja Bapak Mandra ya. Hah? Nanti aja ya. Habis emang? Alah, ada tadi kasih Oke, yang lewat dulu. lanjutin lagi nanti ya. Ya. Oke, Kasih dah. lewat dulu. Apa ketemu di segmen Berikutnya. juga. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.